Atann, atann, bro, zot bizin, sepa ki soz sa la. Me sa fini. Wa, wa, parey, parey. Me si, ah, ok. Eski mo kapav invit twa? Pa si mo kapav invit enn dimoun. Ah, room. Nou dan sa White Lotus Society la, la. Ok, mo trouv twa. To trouv mwa? Ya, ya. Ok. Sa, sa, sa. Oh, merd, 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 sorry, mo ena sorti, hein, mo rezwenn. Se kouma nou lager la? Oh, mo finn fer sa, versus. Ay, ay, la. To gagn, sepa ki invitasion la? Ok, pran. Accepted. Connecting match. Ouais. Alo, Romain? Romain, so mikro, linn test so mikro. Atann, non, non, koupe, sepa ki ankor. Kan sa bon, nou kapav koumans zwe. Trene, get to telefonn touzour. Mo get mo telefonn mwa. Sa, yo, koupe connecting. Fail to connect pou twa? Ba, atann, atann, atann. Eh, mo invit twa, get si bon. Challenge accepted. Ki vinn ankor dan match pa letan? Invit mwa twa. Ki fer? Oh. Korek. Eh, Romain, to bug, mo atann twa. Ok, la mo tann twa. Ki fer, twa ena Mortal Kombat X, li ena Sa, mo fek remark la. Non, kapav zwe, kapav zwe. Pou mwa, se de la, se Mortal Kombat X. Be mo bizin fer mizazour la, li vinn XL. Be pou Lilou, deza Mortal Kombat XL. Mo finn fer mizazour. Li pa pou kre XL la, kouma ena CD la X. Kan mo rant dan zwe, li dir, mo donn Mortal Kombat XL. Avek mwa, pou atann, mo pe resorti Mortal Kombat 11. Ou kanmem kone si enn demo a kaka la, li pran 10 er tan. Mo pe kone ki sa, mo ena lor PS2, Mortal Kombat. Mo ena lor la, pe, li mo fer 10 er. Kan zwe vinn gratwi? Be wi. Be, zwe la konble. Ki, pa dir mwa to gagn Mortal Kombat. What? Atann, mwa ti gagn kou la. Non, li peyan, li, zafer ali sa, Grégo. Parski Dieu le sait, hein, kot mo gagn sa, mo gagn sa, pa kone. Mo ena Mortal Kombat 11, jeu complet. Ok. Demande mwa kan mo rant lor zwe la, la, enn demo 10 minit. Toultan mo ti gagn bann zafer la, mwa. To finn rant dan zafer la, Nilou? Mo lor live la, la. Atann. Mo pe tir zafer Mortal Kombat, les mwa rant. Ena Warhammer, wi. Anyway, rant dan mem zafer, hein, seki to rant, sa la, la. E pa sa met zimaz la, bon, hein. Plus, kalite, wey. Sa y est, kalite la, vinn 222 la. Ah. Nilou, to fini soz, rantre dan zafer la? Bon, be, atann Nilou. Ki nou pe atann? Mo sir sa, mo bann kart sa, mo dir sa. Wey. To kas to PS4 twa. Konbien? Aksepte. Sa mem? Challenge accepted. Silteple bon, silteple bon, silteple bon, silteple bon. Wey! Non, silvouple, dir mwa li bon la, hein. Yes! Sub-Zero. Atann, wey, Nilou ena XL, li ena bann zwe la, li. Wey, Nilou ena bann zwe ki mo pena la. Li ena zwe ki mo pena, li. Non, to fou? Alien. Enn zwe feb. Wey, ena Alien, li. Hey, let's go, Nilou! To konpran kouma kontan mo ete la. Se premie fwa mo zwe anlign, non, Mortal Kombat X, hein. Non, Mortal Kombat X, 11, wi. Round one, fight. Mo anvi teste enn zafer avan. Ok. What? Non. Sa, Nilou gagn la. Non, non, non. Round two, fight. Let's go! Sub-Zero wins. Mo ti pou fer, me mo rant boukou letan. Mo ti fer Brutality la, mwa. Brutality, mo ti pou fer la, mwa. Tann, tann, dir mwa. Mo fer Brutality swa Fatality? Ok. Ouais. Tenez, Nilou inn mor telman vit, mo fer Brutality la mem. Fight. Mersi Nilou, ramenn twa dan kwin. Grow weaker. Cannot evade. Round two. Fight. Ouh. Non! Ah, ah. Mo kapav fer Brutality, li ena bien tro boukou lavi. You cannot win. Sub-Zero wins. Ale, sanze, ale, sanze, ale. Ale, mo pran enn zwe ki mo pa zwe toultan, li korek? Reptile. Kitana. Pa li ha, noob, noob, pa li ha, pa dan la ha. E mo bliye combo Reptile, mwa, mo pa rapel Reptile, non, ditou. Return to court. Outworld was never my home. The Khan demands it. Round one. Fight. Oh mon Dieu, Nilou. Merde. Nilou, Nilou. The Reptar race. Ok. Merde. Oh oh. Round two. Fight. To lot kont la, la. Kont an lign la. Non, to resi sanz blok la. Sa, li konn kalite, se pa sa, li. Ayo. The price of hindering me. Final round. Fight! Ayo, kone. Mo pa konn kouma, mo pa konn atake ar li. Finish her! Reptile wins. Fatality. Non, an vre. Wi. Li la, sa zwe la, li bien zwe la. Mo kapav dir non. Ki ena fer lontan pa zwe Kitana, vre, misie. Kitana. Leatherface. Leatherface? Scorpion. Ok, Leatherface, dakor. Chut, Romain, res trankil, ta. Pa for, li pa for, li. Fire will melt that mask. Wi, ah, wi, konpran sa la. Fight. This is the end of you. Round two. Fight. Oh, mon Dieu. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Oh non! Pa posib, Nilou inn gagne. What the? Final round. Fight! Oh merde. Oh merde, oh merde, ki mo'nn fer? Fatality. Behold my power. Scorpion. Nilou, eh, Nilou mari for la. Ta, Nilou enn malad. To gete ki li pe fer? Mo ti manke mor. Liu Kang. Predator. Liu Kang. Predator? Li bon mem? Ale, Liu Kang, mo main. Enn tigit lozik mo pou gagne, ha. Si mo pa gagne, ha, la, ena enn problem. Eh! Sa skin de Fortnite la, sa. Round one, fight. Atann, konpran mem la. Oh non. Ok, ok. Me se ou vini, enn ti lezi, mo se mo dife. Round two, fight! Oh non, li fer exprè. Eh, devan avan, ok. Li res la. Ok. Si mo kone mo pa kapav bloke, ah. Inposib, ah. Non, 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 non. Final round. Fight. Enn. Ki fer mo rat mo konbo? Eh, mo pe rat sa, mwa, sa fer vit. Non, Nilou, mo ti kapav fer enn brutality ar twa. Kill him. Liu Kang wins. Faction Kang. Predator bomb? To gete ki to fek fer? Predator bomb? Wi, li bon, me to bizin konn zwe li. Bon, manier Nilou pe zwe, mo krwar mo zwe avek enn zwer, me mo kapav zwe avek seki taler la. Sub-Zero. Sub-Zero. Non, pa li, li pran mem zafer ki mwa. Mem variant, hein, li sanz variant la. Non, li pe pran parey. Connor. Oh non, Goro, pa demann mwa Goro. Silteple, demann mwa li. Goro. Non, e bon, ena atak koumsa, se la, si li konn sa atak la, li spam sa. Mari difisil mo pou blok sa, hein. Me omwin, mo pou dir kouma atak la servi, hein. To bizin rod li, e kouma pou dir mwa. Mo pez X, la pa gagn gravite. Oh mon Dieu, li osi. Non! Oh mon Dieu! Sa! E mo ti fer enn zafer la. Fight! Non, deziem fwa se kala la, hein. You test my patience. Kase, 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 non, la. Final round. Fight! Oh non. Ok, ok, donk li deryer. Eh, kifer? Mo ti fer mem zafer ki twa. Finish him. Omwin, to konn atak la, si konn atak la, si to touy mwa, ale, mwa. Sub-Zero wins. Fatality. Mo servi Sub-Zero mem mwa, kote koumans vinn pli for, sak match perdi, to vinn pli for. Kotal Kahn. Jason Voorhees. Jason? Mwa, mo oblize. Jason, atann, mo kapav zwe, oh, li zwe. Mo kone mwa Jason ete. Eh, to pran move variant la, to ti pe pran so Unstoppable. La kan to mor, to reviv. Tou to pran pa koze. Alien pa koze, Predator pa koze, Jason pa koze. Round one, fight. Test my patience. Bon, ena enn truk, to konn mo teknik a sa sak fwa. Fight. Oh non, to'nn kas mo. Oh non! Be ki mo fer, mo pa tousa. Mo ti konn Jason for, akse mo Sub-Zero mem. Sub-Zero wins. Fatality. Trouve, li pa ti oblize la. Sa vedir, sa zis, Romain, sa zis konvan lor la. Kotal Kahn. Kotal Kahn. Mo ti pou konte, mo ti antann zwe la. Triborg. Atann, atann, to kapav fer enn zafer sekre, mo bliye, mo kapav met enn triang, kouma? Apre to gagn pa ki zafer ankor sa zwe la. Li montre enn espes zafer spesial, non? Ok. Oh non, Triborg, ah, merde, mo koup sa. Triborg, ah, mo bliye. Pou vit, pa konn fer bann konbo, li la, mo ta fer bann konbo, mari fo. Kisannla to pran, to pran Cyraxx sa, Sektor, to pran Sektor. Round one, fight. Net, mo pa konn bann atak la, li. Round two. Fight! Oh, pa expre, hein? Oh, merde. Non, merde. Your sacrifice honors me. Final round. Fight! Sa. Finish him! Omwin, sa va gagne. Triborg wins. Se tou seki ena, se sa. Kitana. Kitana. Mo tro rapid pou Kitana la, ki lasans pou mwa. Ermac. Ermac. Ey, mari, li pa ena begne, ata, li ena mor. Li nwaye sal de bin, ata. Begne, ta. Pa begne. Why do you linger, Ermac? Our directive is ongoing. I will redirect you. Round one. Fight. Oh, merde, to'nn tap la. To'nn tap anba, malin, malin, malin. Mo ti bizin fer amem, mo ti pou perdi sinon. Fight. Non, merde. You fear me now. Non. Sa de. Mo ti rod enn zafer, mwa. Atann. Final round. Fight. Bizin met li devan, ok. Kouma fer zafer la? Mo bizin rezot sa. Brutality. You waste my time. Bon, mwa, se mwa, se bien Kitana fini. Wins. Kitana. Mo bizin konpran kouma fer zafer la, sa enn tou. Avan mo kapav koumans bien zwe ar li. Kenshi. Kenshi? Ay, mwa. Ay, ay, ay. Sa li. Is there a problem, Kitana? Oh, sa. You stand in my way. Ok, dakor. For that, there's but one. Round one. Fight! Ok, yes, mo gagn li. Bryson hindering me. Round two. Fight! Pe fer bann zoli zafer, sa mem to kone. Wow. Oh, zoli la. Finish him. Ouais. Mo pou kapav dir non, gagn enn zoli match la. Kitana wins. Mo kapav fer enn ti combo, mo pa kone, me pitin mem. Hein, Romain, inn vini. Nilou inn gagn enn match, hein. Sorry, Nilou, mo bizin kontign ar Kitana mem, mo anvi fer combo la, la. Hein, to pe fer enn live, to pe montre mwa bat mwa, pa fer non, ni sa, mo kare otan. Nilou pou touy mwa enn zour si mo ti devan li la, hein. Ena enn dimoun inn invit mwa la, hein? To kone? Ouais, inn invit osi. Inn invit osi. Ouais, ouais. Ena enn dimoun pe gete mwa, hein?